Bonswar e byenveni pour swiv nouvel. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Bann zanfan i ganny targete dan mwan sansibilizasyon kont drog ki CARE in lanse. Air Seychelles i dir ki i pou vann son tiket menm pri avek sa ki pour Air Mauritius ler ki sa laliny aeryen i konmans son bann vol isi mwan prosen. Aletranze, la 8 er ti dernyen ler pour nonm bann kandida ki pou pran par dan lakours pour ranplas Theresa May konman dirizan Parti Konservatif e osi Premye Minis Grann Bretanny. E en santenn dimoun in ganny touye swivan en latak dan en vilaz dan sant Mali. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Les lanmour refleri, partaz lanmour pa drog, sa i tenm mwan sansibilizasyon kont drog pour sa lannen. Lansman ofisyel sa aktivite organize par CARE ek Minister Ledikasyon in fer kot lekol primer Glacis ozordi. Lanfaz in mete lo danze ki drog i anmennen pour bann zanfan ki tonm dan sa defi. Pour en moman refleksyon, bann zanfan ti fer en performans tre tousan ki montre konpasyon ki en dimoun i devret annan pour son prosen. Parey in leka oparavan, louvertir mwan sansibilizasyon kont labi drog in met lanfaz lo lenportans montre zanfan danze ki sa fleo i anmennen. Lo son kote, direktris CARE, Noella Gontier, i dir ki drog i vin deplizanpli aksesib, sirtou pour zanfan lekol. Nou pe profit nou sa letan pandan sa mwan sansibilizasyon pour travay bokou plis avek paran, pour fer paran vreman pli konsyan sa rol kle ki zot annan pour protez zot zanfan kont drog e sirtou lo sa size aksesibilite e osi lefe ki i la a laporte zanfan, partou otour zot i annan drog. Paran i annan en rol enportan dan lavi en zanfan, sirtou pour montre li bon semen. A lokazyon louvertir ozordi, bann zanfan in fer pyes teat ki montre rol en paran dan reabilitasyon son zanfan apre ki in tonm dan drog. Kwa, i annan trezor lo mwan? Wi, akoz mon anvi partaz drog. Ki drog? Sa i partaz lanmour, pa drog. Depi nou manman sa. Pa ou ti bezwen led ou, led in arive. David, mon Miss Vanessa, e manman la pou vin ed ou. David, drog pa bon pour lasante. Sete Direkter Zeneral pour Petite Enfance ek Lekol Primer, Cyril Pillay, ki ti ofisyelman lans sa mwan sansibilizasyon. Annou fer ki pandan sa mwan e dan bann mwan ki vini e lezot lannen, nou travay ansanm, nou bezwen elimin drog dan nou pei. E Chairman CARE, Sarah René, ansanm avek direktris lekol Glacis, Vivienne Prera, ti devwal en lapentir miral kot en artis i penn en miray antye avek en desen. Sa lapentir miral i montre tenm sa mwan sansibilizasyon, les lanmour refleri, partaz lanmour pa drog. Les lanmour refleri dan leker tou nou bann zanfan, akoz drog i en maladi ki pou detri nou lavi. Les lanmour refleri dan leker tou Seselwa, akoz drog i en maladi ki pou detri nou lavi. Air Seychelles pou vann son tiket menm pri avek Air Mauritius ler ki le de laliny aeryen pou antre an konpetisyon avek kanmarad mwan prosen. Sef Egzekitif Air Seychelles in dir ki son bann pasaze pou touzour benefisye avek en servis regilye e osi plis kilo an term bagaz. Remco Alpheus in osi dir ki bann pasaze business class pou ganny plis konfor lo bann avyon Air Seychelles. Fas avek larive Air Mauritius lo larout Sesel-Moris le 2 Zilyet, apre ki ti arete 15 an pase, Air Seychelles i krwar sa pou annan en lenpak lo son biznes. Me menm sa, Sef Egzekitif Air Seychelles i krwar zot annan plizyer lavantaz lo Air Mauritius, kot Air Seychelles i pe ofer en servis pli regilye. Air Mauritius pe vin isi dan Mardi, Sanmdi, konpare avek Air Seychelles ki pe fer sa larout senk fwa par semenn. Msye Remco Althus i osi dir ki zot pe revwar zot pri tiket fas avek sa konpetisyon. We have decided, for competitive reasons, to match that fare on the same day. And so, on the days that we both operate, we have the same entry-level price for our flights, because we don't want to give away the market to Air Mauritius, clearly. But we also have matched the baggage allowance to two suitcases of 20 kilos each. E ki manm piblik i panse avek sa devlopman ki pe al arive? Nou ti ganny de dimoun ki ti anvi partaz zot lopinyon. Air Seychelles deryer bout, sa pri tiket ki ti pe vann pour al Moris, zis 2 zerdtan edmi pour al Moris, me sa pri ti egzorbitan, menm Seselwa pa ti kontan ale, akoz Seselwa ti kontan al promnen Moris. La parey lontan dan vakans zot ale, me mannyer Air Seychelles ti'n fer mont sa tiket, tiket ti tro ser. E mon byen kontan Air Mauritius in vini pour kapab donn en konpetisyon Air Seychelles. Malerezman, en konpetisyon i kapab afekte bann travayer Air Seychelles. Par egzanp, i kapab annan redundancy si konpetisyon i for. E mwan mon pa ti a kontan ariv sa. Akoz i malere, nou dimoun i bezwen ganny travay, war. Lapliferans nou bezwen get nou Seselwa, get Sesel, get nou bann dimoun. Me selman, nou bezwen aksepte konpetisyon, ki nou pou kapab fer. Me selman nou bezwen pran prekosyon, donn en pli bon servis. Bezwen travay, bann travayer Sesel i bezwen konpran ki bezwen travay pli dir, pou kapab ganny plis konpetisyon. Avyon ki Air Seychelles pe servi pour fer sa larout i en Airbus A320. Msye Althus i dir sa avyon i pli gran ki sa Airbus A319 pour Air Mauritius e i pli konfortab pour bann pasaze dan business class, lefet ki i annan mwens seat. Konsey Rezyonal pour Zil Pros in vizit lekol, lopital, klinik e fasilite sportif lo Praslin ek La Digue. Sa vizit ti ganny fer pandan 2 zour. Bann manm in dir ki leta serten bann batiman ki'n avarye e osi en mank reparasyon lo sa bann batiman i bann problenm mazer. Premye zour vizit ti konsantre lo Praslin, staff, zelev e direktris lekol Baie Ste Anne ki ti akey sa delegasyon Konsey Rezyonal Zil Pros an premye. Premye lobzervasyon, lanvironnman lekol ti prop. Serten travay in konmanse pour retir bann lafnet dibwa ki son frame in konmans pouri e ranplas par sliding window. Lopital Baie Ste Anne, sa batiman in fele e bann staff pe demann en lot laboratwar. Problenm ki amount lo bann zafer fungus, lo mank maintenance, lo misplacement of bann proze zot annan dan lopital. Par egzanp, zot laboratwar i pti, i annan dot landrwa ti kapab ganny anmennen pour fer sa. Me selman, an gro, i bann keksoz kapab ganny rektifye. Answit, dan distrik Grand Anse, se kot klinik ki vizit ti konsantre. Isi klinik Grand Anse, mon'n war son maintenance i bon opre lopital Baie Ste Anne, kantite. Selman sel resours ki mon war i manke, i mank staff. Staff i en gro problenm, i en gro konsern pour staff, pour distrik Grand Anse, apre sirtou Baie Ste Anne osi. An zeneral, anefe, an zeneral, i mank staff antye. Pli tar, zot ti al kot lekol segonder, la se en mank lespas pour fer bann aktivite sport ki manke. Zot ti kontinyen zot vizit lo La Digue kot lopital Logan. Depi 1997, gouvernman in promet bann Digwa en nouvo lopital. Bann manm Konsey Rezyonal ti dezapwente avek sa sitiasyon kot sa lopital. Vizit ti vin termin kot lekol, en parti sa lekol, sa morso ki an ros, i annan plis ki 60 an depi i pe debout. Parsyelman, batiman lekol in fele e management in deside pour pa kontinyen servi sa enn blok. Hensley Constance i dir ki zot dezapwente e Minister Ledikasyon fodre bouz pli vit avek konstriksyon en nouvo lekol pour La Digue. Minister Ledikasyon toultan i demann zanfan pour meet zot target, attend zot target, travay pour zot attend zot best. E mwan mon krwar sa i retourn kot minister an se ki konsern lekol La Digue. Mon krwar minister i bezwen, enn fwa pour tou, annan en target pour vwar ki lekol La Digue i annan en nouvo lekol, bann zanfan i dan en nouvo lanvironnman conducive, nou bann staff, malgre tou zot devouman, zot ganny en nouvo landrwa conducive pour montre zanfan. Mwan, mon ti ava sizere ki minister i speed up kot i annan bann proze pour renovate lekol oubyen pour fer sa ki nef, speed up, koumsa ki sa bann teachers ki la, zot a war ki zot kouraz, pour dir zot annan en nouvo lekol, zot kouraz pe ganny apresye, e Minister osi in fer en zefor pour fer sa bann keksoz arive. Sa delegasyon ti osi vizit Sport Complex Anse Réunion e landrwa kot en laplenn foutbol ki pou ganny servi pour lantrennman i sipoze konmanse, me nanryen pa ankor demare. Alvin Grandcourt i Chairman Konsey Rezyonal pour Zil Pros. Nou pe konstate pour dir lenfrastriktir i annan en gran bezwen ki ganny maintain, i annan ki devret ganny revizite e i annan ki devret ganny refer dan sa rezyon. Akoz rezyon i grandi, nou popilasyon i ogmante, be nou kapasite osi, nou toll ki annan lo sa bann keksoz, sa bann establisman osi i vin plis. E alors nou bezwen plis nurse, nou bezwen plis dokter, nou bezwen plis fasilite, nou bezwen plis laboratwar, pli sofistike pour nou kapab deal avek sa sitiasyon, pour nou tir sa presyon lo Mahé e nou konman en rezyon, nou deservi nou prop keksoz. La Digue lopital, it's long overdue ki sa lopital ganny refer. Bann ka ki ti'n akimile dan Lakour Siprenm in diminyen konsiderableman. Sa i depi ki Zidisyer, anba direksyon Sef Ziz Mathilda Twomey, in konmans enplimant son plan stratezik 2016 a 2020. Sa plan i donn priyorite bann ka ki'n akimile ankour, sirtou bann ka sivil. Sef Ziz Mathilda Twomey i dir ki an se moman, mazorite bann ka ki ankour ki akimile napa plis ki 2 an. An 2015, apre ki ti'n annan bokou ka ankour ki ti'n akimile, avek annan ki ti plis ki 10 an, Zidisyer ti vwar ki pour kapab fer annan en rediksyon dan sa bann ka, i ti neseser pour annan en logmantasyon tanporer dan lakantite ziz Lakour Siprenm pour ede avek sa bann ka. Sa ti tonm dan plan stratezik Zidisyer pour lannen 2016 a 2020. An 2015, dan divizyon sivil Lakour Siprenm ti annan 968 ka pour ekoute e ladan 277 ti'n akimile pour plizyer lannen. 21 dan sa 277 ti plis ki 10 an. Dan divizyon kriminel ti annan 288 ka pour ekoute e ladan de ti'n akimil pour plis ki 10 an e 13 pour plis ki 5 an. Sef Ziz Mathilda Twomey i fer remarke ki avek led de ziz sorti kot Commonwealth e lapwentman lezot ziz ki enkli ziz Morisyen Seegobin Nuncoon, sa bann ka ki ti'n akimile dan divizyon kriminel e sivil in redwir konsiderableman. Ler mon ti pe review en pti pe sa ki pe arive, mon ti remarke ki vreman nou bezwen ti dan Lakour Sivil e Komersyal. E se pourkwa ki mon ti demande ki en ziz avek kapasite fer kes sivil, ki okouran bann lalwa Sesel, i vin travay dan nou divizyon sivil. E parey ou konnen, Moris son lalwa sivil i parey pour nou, i kod sivil. Alor, in vini, in donn nou en gran koudmen. Depi 2016 ziska le 30 Me 2019, rediksyon dan bann ka kriminel i koumsa, i annan 103 ka ki pe ekoute ankour e ladan i annan zis nef ki'n akimile pour plis ki 2 an. Lo kote bann ka sivil, i annan 680 ka ki pe ekoute ankour e ladan 88 in akimile pour plis ki 5 an. Lamazorite sa bann ka dan divizyon kriminel e osi divizyon sivil in ganny anmennen ankour lannen pase oubyen sa lannen. Sa ki nou kontan, se ki napa kes ki plis ki 10 an. Sel kes ki annan plis ki 10 an, problenm i en pti pe an deor mon lanmen. Par egzanp, sa bann kes delo La Misère, ki mon pe atann sa settlement ki gouvernman zot in anonse piblikman ki zot pe al fer. E avoka in demann mwan atann, pa taye pour fer kes. E mwan osi, apre en serten letan, mon krwar mon pasyans pou fini. Si sa settlement pa la, mon le ekout kes. Madanm Twomey in fer remarke ki enn bann rezon akoz i annan bann ka ki akimile, se akoz i annan en mankman avoka dan pei. Avoka Sesel i fer plizyer louvraz. I annan bann ki atase avek bann minister, ki donn advice minister. I annan bann ki travay dan offshore, ki fer zis sa. Apre, nou annan avoka ki pe aze Sesel pli ale. Plizyer nou bann senior i par lao 70 an, e i annan bann plis 80 an osi. Me bann zenn pratikan, i vreman pe. OK? Pour le moman, nou annan, nou mazin nou, wit lakour dan Lakour Siprenm, dan Lakour Dapel, nou annan sis Lakour Mazistra, nou annan Family Tribunal, Employment Tribunal, nou annan Rent Board, nou annan Juvenile Court, e i annan zis 25 avoka ki pe pratik atraver tou sa bann lakour. Zot pa kapab de landrwa anmenmtan. Apre depar Ziz Nunkoo ki'n retourn dan son pei e Ziz Karunakaran ki'n demisyonnen apre ki ti'n ganny sispann, Sef Ziz Mathilda Twomey i dir ki in demann Prezidan e Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel pour pa apwent okenn ziz pour Lakour Siprenm pour le moman. Mon krwar Lakour Siprenm pour le moman i stab. i pe manage son caseload, mon bezwen ki mwan mon war i dan lakour mazistra prezan. Si mon kapab servi sa larzan, par egzanp, pour apwent plis mazistra, mon krwar la ki nou dwatet konsantre sa larzan. Nou ti kontakte Lasosyasyon Avoka Sesel pour konn zot pwennvi lo sa size, e dan en kominike zot dir ki zeneralman zot satisfe avek lapros ki zidisyer pe pran. Zot dir ki annan en amelyorasyon dan zidisyer an zeneral, kot zot pe donn en pli bon servis piblik, e sa i fer ki bann ka ankour i pas pli vitman. Lasosyasyon Avoka Sesel i dir ki i apresye bann rankont regilye ki bann o zofisye dan zidisyer i fer avek zot pour diskite e revwar lenplimantasyon bann pratik ki enpakte lo bann prosedir legal. Serten travayer ladwann lo erport bomaten ti raport kot erport, me ti refize travay. Sa apre ki zot ti'n anvoy en let Prezidan kot zot ti'n dir li zot bann konsern, e zot ti'n osi dir ki si par ozordi le 10 Zen zot pa ankor ganny en larepons, zot ti pou vin kot travay, me ti pou refize travay. Apre ki zot in fer sa ozordi, laranzman in fer kot zot in ganny en rankont avek Minis Maurice Loustau-Lalanne e osi ladministrasyon SRC. Kot la zot ti fer sorti zot bann pwen konsern. Tar mwan pase, bann travayer ladwann ti ekrir en let Prezidan Danny Faure, ki zot ti osi anvoy kopi kot Minis Finans Maurice Loustau-Lalanne, le de dirizan dan Lasanble Nasyonal, Speaker Lasanble, Board e CEO par enterim SRC. Pwen konsern mazer ki zot ti souleve dan sa let i zot Scheme of Service, ki i annan plis ki 2 an ki pe ganny travay lo la, me ki ziska la i pa ankor ganny fer. E nou ti mete dan nou let ki le 10 Zen, si nou pa ankor ganny larepons, nou pou resume duty, me selman nou pa pou travay. Nou ti'n vini bomaten. Sa group shift ki ti'n vini bomaten, me apre ki i annan bann managers ki'n monte, konmsi pou take over, konmsi pou vin travay, vi ki zot, konmsi zot konnen pour dir nou ti pe fer en strike. Ler nou'n arive dan bann 8 er, deswit Msye Paul Barak in vin deor, vin koz ek nou. Prezan nou'n dir li koumsa be vi ki dan nou let nou ti'n mete swa minis, swa prezidan ki nou pou war, ki nou annan pou diskit avek. In dir nou, OK, napa problenm. In fer neseser, in call PS. Apre, vitman, minis in dakor pour li zwenn nou. E nou osi nou'n pare pour zwenn li. Minis Maurice Loustau-Lalanne i dir ki dan Bidze 2019, Minister Finans ti fer provizyon 7 milyon roupi pour nouvo Scheme of Service pour bann zofisye ladwann, en Scheme of Service ki ti'n devret ganny enplimante an Zanvye, apre ki Lasanble Nasyonal ti'n fini aprouve. La nou'n ariv Zen, e nou ankor pe koz lo scheme, e mon bezwen fer vin en meeting avek zot la ozordi pour eksplik zot kot sa scheme in arive. So, la i annan en mank kominikasyon. Par egzanp, SRC li, finalman, apre ki son board in aprouve, in anvoy sa scheme kot DPA le 23 Me. Sa staff li, in ekrir son let apepre menm lepok, le 24, le 25 Me, akoz mwan mon'n ganny kopi sa let le 31 Me. So, war, i montre ou la ki si zot ti annan lenformasyon, kekfwa zot pa ti annan ekrir sa let. Me lesansyel se prezan, sa ki enteres zot, se konbyen letan i pou pran, akoz zot in esper depi 2017. So, mwan mon'n donn en langazman ki by lafen Zilyet, fodre ki DPA in fini konkli lo sa scheme. Pour nou enform zot prezan, ou konpran mwan? E sa ki mon'n aprann osi ozordi, se ki sa 7 milyon ki mon'n mete, i riske pa ase. So, be sa mon pa kapab pronons mon lekor la, akoz fodre mon konnen egzakteman ki sa sonm. E apre mon bezwen fer mon demars, mon pou al rod en bidze siplemanter, si neseser, pour nou konpanse zot apartir Zanvye sa lannen. Ou konpran mwan? So, nou pa oule ki zot perdi, akoz nou met larzan, pour de rezon administrativ, i pran en pe plis letan. Manmzel Dupres i dir ki pandan zot rankont avek Minis Loustau-Lalanne bomaten, zot in osi met lezot pwen konsern devan. Akoz vi ki en lorganizasyon parey SRC, ladwann i en lorganizasyon ki vreman enportan dan pei. Me nou, nou krwar ki nou devret ganny gete pli byen ki sa. Konpran? Akoz nou pe anpes drog antre, nou pe get en kantite keksoz ki danzere pour pei. I annan nou custom officer ki pe ganny threaten ek dimoun an deor, i pa fasil, nou lavi an risk, be i bann keksoz, bann pwen ki nou'n mete devan li. Kestyon, prozedlwa e mosyon i lo progranm travay Lasanble Nasyonal demen e apredmen. Minis pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, Jeanne Siméon, pou dan sesyon pour reponn kestyon konsernan son minister. I pou osi reponn en kestyon irzan konsernan konstriksyon miray otour lekol primer Anse Aux Pins. Pou osi annan en private notice question pour Minis Simeon e enn pour Vis Prezidan Vincent Meriton konman Minis responsab ladministrasyon bann zil. Lo progranm i osi annan kontinyasyon deba lo prozedlwa devlopman tourizm e saler servis piblik. I osi annan senk mosyon. Dezyenm edisyon konpetisyon Spelling Bee ti fer yer swar e se etidyan lekol primer Mont Fleuri, Anand Narayan, ki gran venker. I ti enn parmi en senkantenn etidyan primer nivo P5 ek P6 ki ti pe reprezant zot lekol. Sincere. S-I-N-C-E-R-E. Sincere. Sa plis ki en senkantenn etidyan ti annan selman 1 minit pour eple en mo a sak lesey. E sa ti fer ki latmosfer dan lasal ti ranpli avek leksitasyon, sirtou sorti kot bann partisipan. Vreman en pe exciting. Mon ti a kontan selman mon ti kapab ganny en pri. Mon kontan mon vin la akoz mon ti kontan vin partisipe, mon ti menm adan. Mon en pe nervous, selman mon ti a kontan mon ganny en pri. An tou, sa konpetisyon ti annan kat letap, kot premye de ti eliminasyon, swivi par semifinal ek final. Pour sa de premye letap, bann etidyan ti ganny demande pour eple bann mo ki zot ti'n gannyen pour aprann konman preparasyon avan sa konpetisyon. Dezyenm round Spelling Bee in konmanse e konpetisyon i for. Deza nef kontestan in ganny diskalifye e reste 42 ki ankor pe partisipe. Sa konpetisyon i annan bi devlop en apresyasyon pour lir, sirtou langaz Angle. E se Women Lions Club, ansanm avek Minister Ledikasyon ki'n organize. Dan son ladres pour sa lokazyon, Prezidan Women Lions Club, Uma Ramani, ti dekrir sa konpetisyon konman enn ki ede devlop lektir bann zanfan. Learn new words and their meaning and use words properly. A platform such as this helps in boosting the children's confidence levels. They develop a healthy competitive spirit. They learn to take winning and losing in their stride. Spelling Bee will allow the child to develop a range of cognitive skills, including the ability to handle pressure. Dan sa 51 partisipan, ti annan 38 fiy e selman 13 garson. Considerable. C-O-N-S-I-D-E-R-A-B-L-E. Considerable. E se avek mo considerable ki Anand Narayan ti ranport dezyenm edisyon konpetisyon Spelling Bee. Santi mon happy akoz mon win sa competition. Mon aprann toulezour preski 100 mo en zour. Kontan li akoz mon lir liv toulezour, bann enteresan liv. Pour bann partisipan, menm si zot pa'n ranport premye pri, zot kontan ki zot in reisi partisip dan sa konpetisyon e zot apresye sa leksperyans ki zot in gannyen. It was very, very scary. I didn't know what to say at first, but then I tried and I got it right. Ler dimoun, mon ganny mon mo mal, mon ti pe anba presyon, akoz i annan dimoun ki ti pe riye, so mon kontan ke mon pa'n sorti premye, so mon still mon ganny keksoz e mon partisipe. E nou dir felisitasyon pour bann ganyan e SBC pou pas sa konpetisyon Spelling Bee an antye dan enn son bann prosen progranm. E aprezan, en koudey dan nouvel spor. Dan tenis, de zenn zwer, Travis Gedeon avek Matteo Lavigne, i kit pei pour pran par dan en konpetisyon Junior Lafrik anba 14 an ki pe fer Zimbabwe. E dan konpetisyon sponsor par federasyon, se Marie Medailou ki sanpyon pour fanm senp. Dan final, i bat Madanm Sarah René 2 lo 1. Pour sa de zwer kapab ariv dan final, zot ti bezwen fer viktwar kont bann zenn zwer osi byen ki bann veteran dan tenis. Sarah René avek Marie Medailou, zot konn kanmarad tre byen. En lepok, zot ti osi sa lafors dan tenis fanm Seselwa. En final ki dan li menm, sete pour gete lekel ki ti kapab fer diferans. En final ki pran en serten letan, ti annan son kalite nivo, menm si par ler mouvman pa ti enn ki ti vreman vit, me kantmenm sa, sa de zwer ti pe demontre zot kalib. Sete touzour Marie-May Dailou ki fer sir la se li ki reste meyer dan son kalite zwe. La pa ti drol, vwala en pti pe dominasyon dan sa premye set, 4 lo 1, pour menm vin 5 a 2. Vedir la Dailou ti annan kontrol la dan sa premye set. Alor sa pa ti drol pour fer li reste byen dan zwe. E la i pran lavantaz, ler i pran premye set, se Marie-May ki pran la 6 lo 2. Sarah René pa ti'n anvi ki les sa final al fini lo 2-0, vedir fini dan dezyenm set, alor antre avek en lespri, avek doub determinasyon, fer mwens fot konpare avek premye set e konmans rann zwe Marie-May en pti pe pli konplike. 4 a 2 pour René. Dailou i esey refer, me René ti'n paret anvi ki sa rankont i al pli lwen ki sa. Alor reste dan son zwe la dan sa dezyenm set, pa ti drol pour vwar Sarah fer sir ki keksoz i vin egal dan sa dezyenm set, ler i pran 6 a 4, la ti'n ariv 1 partou. Aprezan dan sa trwazyenm set, toulede zwer ti annan preski dir menm sans pour zot kapab fer en diferans dan sa rankont. Selman la sa enn ki zwe pli byen, pli byen konsantre dan son kalite zwe, ki pou sirman kapab arive e la ranport sa final sponsor par Federasyon Tenis li menm. E ler ki toulede zwer i pran keksoz an men, vedir la fer sir ki sa final i pran en lot dimansyon, en pe maraton, vedir la toulede zwer ti a pe fer sir ki zot gard boul en pti pe byen dan kort, zwe neseser pour fer en diferans, vedir la ti annan serten rali tre enteresan al toulede kote, me sete en ler Dailou ki annan en pti pe kontrol, en ler osi ti annan en pti pe osi pour Sarah René. La ti en zwe dan balans dan sa trwazyenm set. En set ki fodre dir en serten letan ti kapab al nenport kote, me alafen sete Marie-May Dailou ki li fer sir i fer en diferans pour fer sa rankont lo tie break fini 10 lo 6. Loved it. Marie-May deserves to win. In byen zwe, tre byen zwe. Mwan osi mon'n byen zwe, selman in zwe pli byen ki mwan. And I enjoyed it. Mon'n vreman enjoy. Yeah, that's the reason why I come to play anyway. Thank you very much. Premyerman, mon pou dir mersi Senyer. Avan ler mon konmanse, de plis mon pou dir ti en tough match. Depi yer mon semi final, mon'n tonm ek Clivy. Kanmenm Clivy sa sitan lontan i pa'n zwe, be in donn mwan en good game. Me sa still lafatig ti ankor ek mwan. E pour final, mon kapab dir mon'n byen zwe. Akoz normalman, ler mon pe gete, Madanm René in fer bokou bann pti fot senp ki pa ti merit fer. Mon kapab dir mon'n pran sa konman mon dir, OK, mon a get in, mon ava gannyen. The women's single runners-up, E bann nouvel an bref aletranze in anmenn nou ver lafen sa bilten. Annou revwar bann gran tit avan kite. Bann zanfan i ganny targete dan mwan sansibilizasyon kont drog ki CARE in lanse. Air Seychelles i dir ki pou vann son tiket menm pri avek sa ki pour Air Mauritius, ler ki sa laliny aeryen i konmans son bann vol de fwa par semenn isi, dan Mardi ek Vandredi, apartir le 2 Zilyet. E aletranze, 8 er diswar la swar ti dernyen ler pour nonm bann kandida ki pou pran par dan lakours pour ranplas Theresa May konman dirizan Parti Konservatif e osi Premye Minis, e en santenn dimoun in ganny touye swivan en latak dan en vilaz dan sant Mali. E vwala, se la osi kot nou bilten nouvel i terminen. Mon dir ou mersi pour swiv.